Peter Lobai, egirigiran lo ekansulo loko district alo Kapelebyong, ŋes ebala ebe erai na apak na auriak aanyun ebe idwe kere inyakar osomeroi kwape ebalar apugan. Ejukasi idwe ai osomero. Alemasi aomisio itiana bon be esiomia da aibonat elosete. Kwana lu ejaas iŋaren wok, mam edumutos aswamisio. Konye apedosi anu naarai ejai kes enetwa. Aŋun ŋes esinyikokitor oni ebe anyaas enamba lu ituŋa lu isisiaete, tetere nepetai cepakinenitor ninyo ajakun wok obakor. Wilson Odeŋ, ekansila abwoikite Itela Nyakali ko Kapelebyong Town Council, ŋes ebala ebe karaida itereikin auriak kede ekadakada lo isirigin kanu ainyakar idwe osomeroi, konye erai ekec epelu. Itiunikini ituŋa adumun isirigin lu inyakar idwe osomero, naarai akalu na etekerata Ikaramoja ituŋa. Akirat ituŋa, abu bobo edou da lelaŋiri noi, amona iboro lu epol, ebeit ituŋa ekona, eitwasam. Idwe lu ipu, ka akerun atar ocala, ŋina akerun otau. Kopani idwe lu ipu ileleba ovidio, ne iteyo sobon elosi idwe lu ipu ekona, amunar, osodikini eteŋ edo, ededeŋ eteŋ adepar, mam erai bo ituŋa lu ejaas nebon, itiŋit eteŋ. Ededeŋ eteŋ okwap ŋina, naarai abos emogo. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district loko Kapelebyong. You can use the letters. Are we together? Yes. And the